Odi odi hapa. Jamani odi. Latiti wangu ndio kwenye iko. Ni sawa urakomeye. Eh? Bof, Eh? umusore waberewe bihagije. Cyane nubona chini juu noir noir. African Samboy good. Ndanakuririra ahubwo. Ndakuririra. Je undirira koma. Nza kurakuranwa abahungu. What? Nimuzenda ngo chafure. Kujya kuntu umuntu ahindura impuzu. Imu wanaenda chafure. Eh. Ngira banambara urabona ku munota acakura. Kujya nyene niko yinjiza abahungu nga asoka. Nyaku urya ni mapepe mukuru wanje ukumbura uzi ukunde jeje ndashandatekereje. Ndi umwana mwiza atekereje mama aranyume. Berizo nyene nzi. Berizo yambwiye yuko atambonye jewe, eh? Nashobora kuryama. Namwandikiye message. Nashobora kugira appétit yo kurya, eh? Ivyo vyose kumbiye ko arambesha. Nawe Berize. Ngire bofu mu telefone. Eh? Handitse ko chéri number 1, chéri number 3, Warayi. number 2. Umva afise abachéri batanu bose yandika ko nimero 1, nimero 2, nimero 3, nimero 4 kugira umwe amuhamagaye nawe ni nimero 1 nkunda cyane aca telefone aca yitaba. Cyangwa imana, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Cyane yo n'ubutumbutumbu buciye bugira grrrr. Arafise we yitaba allô chouchou. Kweli. Allô chéri. Wowe rero mugenzi mana wenda kuri. Yo. Igituntu kica kimfata. Wowe nakubwiye ukunda jewe uranka ugenda kunda urya mukuru wanje. Rinde rero kwereka abantu urana kuvyibusha azokondesha usigare ku magufa. Kweli. Karibi wanje. Janje numva n'amosozi ariko aratemba. Amusozi. Ufure gamwe. Uza iwanje. Yo yo. Yo uriko uranyiganga. Yo yo. Cyane umva. Ndarota cyangwa se ndabona. Eh? Habura kabona uje. Basha. Muguruka imana jewe urabona uno munani. Uno Ntavyo urabona nga He, Felize. Ahagura kenda kubwira. Je mushikawe. Uyu mushikawe yagomba mfatire ku ngufu nga ku muryango. Ntabwo umukobwa afata umukobwa ku ngufu. None ariko urambwira ko nkunda. Yariko arambwira ngo ufite abachéri batanu. Urafite abachéri. Uraturuka mu mutwe. Benize nk'ibyo mu muganga. Umuhungu wawe ntagukunda. Araje ngaha. Nibiki wewe araje ngaha. Umukuru wawe yandambiye. Basigaye mana yanjye. Uko nyene. Baba mushaka kundana nawe. Jewe. Ye mana. Wiki wiki. Ugeze kuri mutonya wanje. Oya mana yo. Yo, niko nabwisha ukuri. Naje ngaho twari wambwiye ko atamudara mufise. Nenda kuzana umudara kugira ubwinga nko mkado. Mugabo rero mucikawe ibintu wambwiye mana. Mana ni vy'amabanga nyene yabubatse. Wampaze chéri cyane. Je Wampaze. sindaguhaga kuko sindanakurya n'umunsi wa rimwe. Sinakurya. Wambwiye ati ntunkunda. Umusazi cyane nkubwira. Wambwiye nkunda. Wajyane n'iki gukora? Wajyane n'iki cyo gukora ngaho? Iyumvire rero iyo abana gukunda nari kuzana utu tunwenwe twiwanje no ngaho iwanyu gukora Ira iki? waje kuronda mutonya. Ubu rero wabonye ko mutonya wanje wowe yakwemera. Je ndondera amataratara. Mukuri kwa Yezu je sinorondera amataratara mbona umuntu abona neza. Mvirizi ibyo urambye sinshobora kubyumva. Guhera uno musi je nawe wegira. He! Mana. Burya nyene wavuze ati sinkimukeneye. Berize simukeneye. Mareke wampaze ntacyo nkiri imbere yawe. Sinkenere. Sinze nongeye kubona ngaha. Bikira Mariya niwe gendera runo rugo ga yemwe. Urashobora kuhakanza ukagenda. Yaciye ngaha yaciye hariya. Yaciye ngaha. Nyarutse zinyerera kukubona. Reka nayo, yo. Nyarutsa. Reka ngende. Sha, Genda reka kuntera ishavu. Ah. Sha, Bikira Mariya. Merci sha chéri kumbwira.